We're getting forward to Stefan Shogati on the cliff shop, a grieve on a Hugel line, Fihim, Agus Aontroim towards I and Shaw, Untradon the Shaw, Ed Black Liam. Tommy the Shaw, Páirc all in the Bríd, Agus Tommy Grucon in Ruda, in Shaw, and Dealgan, a Gunde Lua, Agus a 40 down the Hurling in Fad, and Shalona go Hurling in Fad, Leonie Brigids, Céathrú, or while the Dealgan Hain, Achni Kaku, Jashin Stechlamach, Ed and Godik in Shaw and Shalona Shaw. Tá an dáir an réig sé ma head Páirc ag bol an slite hart an sinnig chéile agus tá somid le fu an Aontroim agus tí éon áthú ar siúd ach tá trí áthú ar Black Liath ach tucha méige sin ball. Ma le Aontroim sa gúil an tróna go siúd tá ón Richmond. An líon na lán chúl, Malachy me gibbin na caigansaí idir dó, Sean McKay an lán chúlaí agus Dara Patterson a caigansaí idir i cead. So líon na leachúil Charlie McCauley bheith sa Laighean na caigansaí idir cúg, Réamhbhabhta na lár bíle siúd agus bin O'Kane a bheith sa Laighean na le caigansaí idir seacht. Lár na Páirce tá James McLaughlin cai 8 agus dhéanachna siúd tá Neil McGee cai 9. Na le hasaí an tróna seo ag Aontroim sa Brigids, má Laighean tá Aidan McGarry, idir da hat slát tá Callum McIlwain agus sé Thomas McLaughlin tá caigansaí idir dó dhé go tá críochtú an líne sin. Agus an líne lánthosach a Aontroim an tróna seo, Fintan Bradley cai 3 ó an Donnelly cai 4 agus sé Jack McCluskey críochtúins an líne lánthosach sin a caigansaí idir 5. Ja kom in fós cé bheits a gimmert leis an mí, mach níana sí mór an tifteach na ríide cé go méidir mit sí a láitiú gréamach an trúna go le rá. Má de le Black Liath, bhfuil tá trí áthú idir wedan, sinna tá rátilín i réanú san seán tróna seo, sa gúil op siúd tá Daniel Joyce. An líana lán chúl tá a Conor Crooks caigansaí idir dó, Ben Lynch caigansaí idir tí, lán chúlaí agus Cathal Kennedy tá caigansaí idir cead. Finn Murphy tá caigansaí idir cúg, David Lucy, a lár bíl sa lína leachúil, agus sé Joe Shepherd i chríochtú sa lína sin agus a caigansaí idir seacht. Lár na Páirce Craobh tá Brendan Kinney cai 8 agus Conal O'Riordan a caigansaí idir 9. Na le hasaí rintáirí in seo. Caigansaí idir tá Joe Ciarán. Neil Darricil Duff a gimmert agus tá áitiúd fáte ag Cilín Costello. Neil is Sean Crosby gimmert a chuid agus tá áitiúd fáte givid i fiche Nathan Fitzgerald. Nis Ali Gaffney tá caigansaí idir 3, deirtalín nach bhfuil an lán tosach David McQueen i gimmert a chuid agus go mé áitiúd ag Callum Graham. Agus i críochtú in líne sin tá Daniel O'Kelly. Nis beidir amach Black Liath i gimmert na honid tá út séad ránaíán ach feicimid dhémar bheits an tróna go le rá cechaí me siad i gimmert in seo an tróna seo. Sló bug má iste ag breanú idir glufa seo ach beidir beidir go tiile sálamach an tróna caiite, se beidir lua tróna daoine tíocht ábud agus chola háirt ach muid súla córic hua an dá ar an seo an tróna seo. Agus an Páirc seo, Páirc ní Bríd, while Páirc an deasar fad, ní hynnyr sin clufiad a chunda imrí Ciarán deirtalum ach bartaí bhain clufa áirí seo a chudán mar gur sé cinál lealárnach beidir gon dá éidir nú lánach go má an dá éidir a ggóir an chlufa áirí seo. Tá an réiteir cé nach bhfuil animeint tá sé sin am choláir na Páirce, níl éon chlog a gcuine seo agus an ní bhíon éon chlog sa gúrsaí amánaíochta ach tá chlár na scóráin má tá se gobar ach ní mé cinnte gohfuil i breanú síosa, ní mé cinnte se gobar ach feicim linn nuair a thosós an glufa. Níl sam mé ór an na bhíon againn a chuid tá chuir a hens go méidir go meach ach feicimid sin freisin mé sé sin againn go léamar agus an tróna édáid. Tá thart nuaid le gáil do mar sin go so an clufa seo. Idir Aontroim agus Black Liath a gríomh chugeláin faoi fiche agus siad clufa cearú ceannis má go dú sinnéad na rianas na riide agus na butirí a le raigidí an clufa cearú ceannis ceart má i gin tú leat me. Simú go leor na háirí sinna tá dínta ag Black Liath an tróna seo go bhfuil Fairvíad a has lá Darricil Duff nachhfuil sin i gimmert mar deirtalum go sáir midó seo gur tú bug stoilm atá a bainteo ach beidir go bheice mu sálamach an tróna caiite a chanar le scéal. Tá na fórne réití le amach le man códice agus feicim hana héin bhfuil aithú dínta ag Aontroim
ó híh fearlá Páirc Joseph McLaughlin sisin go tíad a slát agus Callan McElwain go teachá na Páirc an réiteúir I breanú agus deachtaige an slítar chaisteach a sí caiisteach túscoil leis a glufa agus Aontroim atá gibert leis an í a tosaí ghilchan cíine agus an fearlá Páirc sin a níl McGee builteteach sa spásin sin éigeach sí leanlan amach I Black Lia céanna chud sí glantamach go héile agus go thomlan I dtíon na scala go tréan an seo an tróna seo deachta na fórdaíon na hifrichaí eiceáil na gansaí a leanna mu léon tá an slítar an eis ríist le Aontroim ach cínte réine I ficusúas tá sí ficusúas hall an sin builteteach go háda mé le chóil an sin go an gánseo a mú agus fóraí agus I chéad chuid mú an tróna seo. Ní réon chlog ní réon chlár scór an seo táhacht ní seo gobad stéir cosolaachta. Pocaach a bheits hán go chulbáid a Black Lia Daniel Joyce builteach go heán na Páirc Bristin was an sin a gáil na tiro géiríáin an sin tá Joseph McLaughlin focain na dhéige agus sí istíon sin ag an lán tosach agus builteach pí a gailinn seo seans beidir a scór haí éirí le teanghfuil bíana leis an gáin sin ceart ach mar sin hé be an éibretí amach mag leorab an lán tosach sin builteach ag siúd seans beidir a muhin seo ag éad an Gary gáilisteach is dé mé a chóil beidir go seans a chóil fiúháin builte tá sí chuní tá sé chuní agus tá buile sí isteachán a go Aontroim I seans a chóil istíon sin ag Fintan Bradley a chunne na cosantóí go má cé gur an fáil I dtíonnta rih sin agus bhí riad na buntáiste bhil bhí buntáiste an nach ní raid le Fintan Bradley a chumán na chuil leis an slítar agus an seans sin bhí gur chúil tá sé sin ibi hin is seach tá seansan is ige faointe áil agus buile síige tá harta lína 5 méidir began ní beg tímó I gimar le cór na gaí ach ní na rí sin was a láidir na tá mar ré an tróna se. Seo chu gine Fintan Bradley se ná na chéad scór a chuir a glár agus tá sin díntaige puinte sin neige Aontroim I chéad puinte a gan chlufa chéad puinte gan chlufa ag Aontroim an éon scór ag Black Lia fós na buileach tóí hána héanagus tóí go híntaach ar fád agus fáilte sin ag cilín caslú sos a dro a chun tosaí teachtanála sin tá leacholaí sin é Liam Glacin go Aontroim ach tá se go teach nó chuid amach an líne tíomhlíne agus buile tíomhlíne tá go Aontroim hé mar sé fear Black Lia a chuid amach an ceán áirí sin. Seo chu gonne sé héana hócasí sin é Liam Glacin go sé cáse breanú bheith seoléine arhuiíochtá sí builte go maiige so a dro a tá sí bristú ag fear Black Lia gáil na tro tá sí baint ó sin fáte leis Joe Ciarán na taistil tá bhfuil fáiltíonnta Joe Ciarán ní tá bhfuil se le na bhrógaí ach chéann sin na cosú tá Charlie McCauley teachtamach go Aontroim builin seanú go glóte hála tíhfuil go fácin síach go cáin Thomas McLaughlin íocht sí í réise go Beo Céin I reisin seo I ríos go dtíon fear lá Páirc go sinna níl McGee a bulasteach sin go glóteiste agus seanspéidir in seo ag Jack McCluskey go háard agus go crín ó Jack McCluskey agus tá coolbáid le líar an rágur an cansin mú ach tá na muide rágur sí heidir in Aslan so rá cholín ag Aontroim go éon scór ag Black Lia níl chlár na scór go gobaid mar bhfuil chlár scór eile ach ní dóilm gohfuil agus seochagin háir tíhfuil an fácin is tá an slítar ag Black Lia builte sosa dro a go tosaí gáim go hálainn was an sin ag mar tháinig isteach sin fáhfuil fiad néit agus dearla sí cáilte go agus seochagin amach leis na cúlaí hir éist tá fáiltíonnta stin sin mar chaise an slítar an réiteúir agus dúir duine cín rud cínes á réiteúir agus tá slítar a tuairteisteach inis go dtí anna do bhád ní séasca agus tá an buile seo díadach ar an lína 5 méidir agus tá fear Aontroim ar fearú ceidir mé mícheart an réiteúir ará leis go chaise an slítar agus sé cilín caslú is dóile am hóchas an buile sír go Black Lia le dhéitsan na chéad scór áil go Black Lia nó bé ní héach Daniel O'Kelly ó hócasí Daniel O'Kelly builte Daniel O'Kelly agus builte go crín ag Daniel O'Kelly agus puinte in sin ag Black Lia chéad puinte a cup sa glufa seo há puinte atá ar chlár na scór ag Aontroim puinte bháin ag Black Lia chéad buile amach ag Owen Richardson coolbáide Aontroim an bíach fád builte suas ag dro a tosaí bhfuil fáil sin ní a generator in éidir le Black Lia an cáinse a lána bulcí ní mií géirí slítar a foca suas a ní ná sin íon si go teach an tíomhlíine builte lena bhrógaisteach in sin ag
édal na Gary ach tá Black Leah tíocht amach leis an slitar mar sin héin agus na tasí tíocht amach Hurling Sean McKay Hurling Ben Lynch a bolo sos jo Insham. William Achale, Bultamach, Bullboard on Richmond. On Adach was in Shinle Shane, Tá Ben Lynch, because she called so much in Hena Cup chance and shot a hard, Stach a male hole, August and the holy Nella, Egg, Farlar Portkin, Aontroim with Joseph McLaughlin, August the Aontroim in a shed sea, Hoolin, Okshay Gama, on Lanamach, tell she, Breher, because he could tear a had it Zastan. William Achgar with the Black Leah, Shohogan and Lawn Holy, Ben Lynch, Connor Croik, will it Higgin Chinny, which was a Jonah Dossie and Chin, Bertical in the Tiro, and she again the force, the Shake Far Black Leah, Stable hole, the chance by the hole and Jug Black Leah. Oh, the Shak could have Ream Show, look at Slitter could have moved again, Farvion and Nathan Fitzgerald, the chance again, the Shimita, Ed Aontroim, Narishishin bought Sinyanga, so on the score, 3 Hurling against him, August Hurling Black Leah. Aontroim gimmer le cord na gui, well, she was exploited, ach marsin hen, could you see story? Shohogan Black Leah, Fausuk Lady Caden, a Tossie in Shin, Bultamach and Shaw, Cathal Kennedy, a Bull Sauce and Chocolate, Daniel O'Reilly, Daniel O'Kelly, O'Kelly go hard, O'Kelly go cream, and a Hurling go Kelly, California, and Horse score at East, Daniel O'Kelly, a Shun Pointishin in Dark Comfort, Egg shoot, August, Nish, on Black Leah, well, on Buckamach, the shed, a couple of call here, Chin, the good, Laighean Fort, in Conchin, Bultamach and Shop, Concha, Bertical in the Tiro, Farah Aontroim, Quinteri, if it was if we grew Damata, will fall in the needed generator, Lashinish, Black Leah, Golden Damata, Tucky, Boyan Shin, again, Yale, McGee, was on Slitter at the Tala, Hologane, on the Verusa Garden, the Gary Focus was, British here, in Shin, Celtic Black Leah, Aontroim with Treadgo Fiachma, Chipokis was Martin Hane, Kyle Kennedy go Black Leah, and Pastaki Machan Choy, the Shohogan, the Rollo, when a good dinner, and Farlar Portke, in Shop, Wiltestach and Chin, Colonel Holiday Willa, Gunfort in Chin, and the Hori Cashter, Holland Chin, Keens, Black Leah, Fuckut, as she put his sauce against the Gunya, Agushina Ali Gaffney, Acha, Willinchamachi, and the T Willa, Augustin Tonga to Macha, the TV, need a weird Keens, Can't he will cheer a story Black Leah on William TV, the Sharp, Holland T Willa, Gunfort, Keddy in the Shell as a gun shop. Well, Wiltestach and Shin, still a Shane, Neil McGee, got Aontroim, Bultic Neil McGee, Ceathrú as Black Leah here in Shin, because dinner one as Aontroim, the Bertha Aontroim in the Shell, Neil and Anna Slitter, if it was so steady, she took Aontroim, well, he'll go a fold in there, he'll rate to show shade, Adog, the tablet, Black Leah, the Mahadish, the fold in the Shin, Egg Far, Aontroim, August, Rudikin draw to Egg Far Aontroim, Lish on rate to it, August, and Slitter took him off, piece of Bagale, August, and Ishtar, and Slitter Harter, Lorna Portke, August, Chance Bay, the Egg Black Leah, Welcome Key, good head with Sutliff in shop, August, a lot of well. Casino Kelly, Daniel O'Kelly. We'll take Daniel O'Kelly, we'll take a hard Daniel O'Kelly, Kechi will cheat on the way, the brand with the hill at Conscion at the last on Captain Top. I got Shin Walker School back there, but in Keen, the head was stuck with him. I got some pointation for the Akko Page and the Ino made them up. I got Shohogan, Fátharta Tamil, on Richmond. Bullen on Richmond Machi, Bullen Marco Mahi at the T, Walgan Fátharta, Black Leah, a cushion good train, and the Laighean Holland Shin, Iomána, the Yach Machine, Bultishire in Shin, Egget, Skircher, Bullen Trust and Joy, past Bulton all, August Carl Kennedy, Fall, past the Carl Kennedy, so as in Chug, with the Killian Costlow, Bultic Killian Costlow, which Dachadro, Tossia, Kashan Veru, Extension, will.
bhfuil fáildínta fear Aontroim den an réiteoir nach bhfuil tá slite a leis na Ceannais, bhfuil ag Ceannais trasna páirce chuile na tro agus á fáilinn sin Áth Cliath tá an fear lá páirce bhfuil go háart an sin ag Phil Murphy ag bhfuil cáin tá na muide ríiste beanú chéile tá cáin í héin heil drastan cholí eile ag Áth Cliath agus go te á cholíchan cíine is chug cholín in áid trí an a cholín na bhíonn sin na réadach bhíon pas go má agus sí cíine ní chéile fáte na ag Áth Cliath agus iad a ghlacha ceanús ceann a glufa seo na réad bhfuil amach tócaí ag Richmond cá mó míte háart a sí tiite minis ach ní annach buinte Áth Cliath hir an sin leach cholí láid ggéire í bhfuil amach agus í builte amach ag seach a gin inis Áth Cliath bhfuil ó rinne go duineach nus scuilinn sé trasna na páircí isteach sa spás in sin cé dheofasa ar an nóim go Aontroim agus i ggéirí bhfuil in a bhróid tá Charlie McCauley agan gun líanaach tá sí bainte róin sin agus seach an Áth Cliath is dé mé le hol seanse scór builte go háart cholín in sin agus be Cathal Kennedy is dóile tá gimmert nína lán chóil a fuid an puinte sin ó agus ábhí sin tá cholín eile chlár na scóra cup so sin 6 cholín a go banis 3 cholín ag Aontroim agus dúbal scór na dhéanann seo na páirc ní Bríd agus bhfuil fear lá páirce Aontroim an níl tá sé ceach go leor me ceap go se gortaí ach níl bhfuil amach tócaí bhfuil mo míte háir deile scosa deog go tosaí Áth Cliath scópa suasan sin an tiltte ríist agus iad I fása go léir chéile mar tá trónúna go le raid tá steach sa spásan sin ach ní annach fear Aontroim ach tá slit sciorhhaid siúr ach beidir go neamh le síáil leis hir an sin tá meile céimna giban agus neile sí fa go suas tíocht amach agus sáfáil go hálainn tá an lán chólainn sin Sean McKay ach tá sí cáilte Sean McKay bainte ró agus é fáilte Cilín Costello ó bula suasan seo isteach dro na tosaí bhuiid bháin eile agus cé a fasí seo bhain tá sí berte go bhil I tro pucí suas ag fear Áth Cliath ó le pesta chéige níl tá sí leabhainte ró tá bhualann fáilte aige agus hála a tíhile inis tá sí leis sin na siríos mar sin sin lán tosach sin Dave Mulqueen bhfuilte go siúd tá sé de breanú a chéile ríos tá an cáin í héin head I draslan bhil I ran ar Dave Mulqueen a tosaí ach tá sé hééis sé cáin sin a head I draslan tá sé hán tá sé gimmert sin nó tá marúil teíarm cheapan go bé a foiidín cáin sin ní héige te bhína foiidí ach Alí Gaffney po amach tócaí agus ríist tá sé buite ag Áth Cliath an leacholaí láir tíocht amach leis sinna David Lucy agan tíomhlíonn seo sí go teach ar a tíomhlíine is le Aontroim na cáin seo Níl McGee a thócaí Focaí Níl McGee agus sé Joseph McLaughlin a thócaí scór a testa le Aontroim pís a scóráil sé trúdanis seo chuganne a sé thocrú ríist agus cead sin aige a réitíle hí bhla builte go glúteigh isteach a méle chúil cána nach chuntarteach a méle chúil ódíonnta go ag gúil báide builte siige ní aine sí fa go suas builte isteach a gól cúil ag Aontroim agus ní ra insúla seachta sí builte isteach a gól agus an cúil sin fáte ag Fintan Bradley cúil ag a siúd agus inis tá buinte bháine den na fórne agus hastan cúil sin hastan scóir sin ó Aontroim agus seach gan í ríistead beidir gúil seans tá sé sciorra agus an fear an Jack McCluskey tá fáildínta ag a dtíortha tá muinte Aontroim an buile ceart mar sé rá gur fáildínta éideach well tá an Richard rága le Áth Cliath buile sír tá buile sír tócaí so sa dro atá sír go feachach buile macha sin agus tá buile macha an go Black go Aontroim agus well cead íon scúl gaiilen chuann sé fuinne bheiste chunta agus sin go dtíirecha tá dínta aige an cúil sin a fuair Fintan Bradley bhí hábhail an cúil bádaí fi sí nuas agus well héad atá a hána seartha híle nach ar contuirte behánach tíochna sí a gól agus hína tríanais an a náide seach Áth Cliath an cín an stitar builte suasa an lán cholaí sin Sean McKay steach a méle chólinn sin ach Áth Cliath ríist a cosin go Craobh istíonn sin agus glan siad amach an stitar seo agus tá sí Conor Craobh agus glantamach ag siúd agus seach gan inis le Áth Cliath suasa dro agus tosaí ríist Cilín Costello bhfuil cáin sin hála a tíha eile go fáil burte Aontroim hálann sin géiríáil tá Dara Patterson os gúna trastan seo gotí Charlie McCauley bhfuilte Charlie McCauley cá mór míte háir isteach dro na dosaíocht an cáin sin gote amach fóraí agus ní bhhain sin tá an
Cool body gníimsa stitar brisetáiste in sinige an dar stitar agus lá pastaí baige agus an pastaí go dín de cholí lá David Lucy láanta sosa go siúda jo na dosí stín sinnig geíága a go hálainn in sinnig seachagin in séidir an steach beidir go chance be le hún in seach agus go tí sáil te hinta go báide an háháil le ó Richmond in sin agus Sean Crosby dóile a bhí in sin dúrlinn a sinna gimmert atá sé gimmert an tróna seo buile go cúgatáin go Áth Cliath agus cool báide ón Richmond bhil rinne sé anna hábhail fad sa gúil in sin agus bhí well sé Sinan Crosby dóile a bhí I bhí isteach má tá cartan sin buile sé réanas buile 60 méadar atá agus sé Daniel O'Kelly hogisí Daniel O'Kelly sé réití le hín cáinse ó bhilisteach fannach go mé chula hort ceart an réitúidirtí rá fan go mé réití tá sé réitíis go seachagan Daniel O'Reilly Daniel O'Kelly go muiscail Léon de fi Daniel Daniel mé Daniel O'Kelly bhfuil an condéiris freisin agus nach é an fearí me rá ach seachagan réanas Daniel O'Kelly bhil sin an áfaointe chu duna fórne ige bhfuilte go hádaige breann si go mai seo bhfuil si casaige sa cintéile tá castaigin na cintéile agus tá si go timú agus mar sin an cáintse go timú héitean go mú ag Áth Cliath stoile an tróna seo sa bhain an scór 7 gúlín ag Áth Cliath cúil agus 3 gúlín atá ag Aontroim agus tá hartar 1 caite tá agus 6 caite arú a dhéanana ag Aontroim hana héin agus tíochttasteach tá Callie Mooney agus ceirtá gimimecht don fáirt well Dara Patterson is stoile a gimimecht don fáirt agus sé Dara Patterson a gimimecht Cathal Mooney iste Callie Mooney is tá agus builte chéad iste fáteige agus í builte sosaigh ach hir an sinna cosir go Áth Cliath tá Cathal leile sinna Cathal Kennedy Alta Cathal Kennedy agus Cathal Kennedy a bhil an óna teo gotí Conor Crockett agus si cín fáilte ach sé fósaigh imeach de ag bhil an fáteige bhfuil fáiltíonnta níidir réitir builce mór imlóí in sin is chola rinne titim cínte réanaan si ar a fucasós pucí sosaigh lí Aontroim agus seachagan amach lá agus Joseph McLaughlin a bhla sos dro lá tasach an le síáin éidiró tá Áth Cliath cosintí an sin ach tá cínte mar si ar a fucasós mar sin réon fan na talúna agus sí pucí sós inis agus glantamach an seo ag an lán chola go seachagan Áth Cliath bhil rinne go duine pesanúna a tíhile gun fáirt chu seach blocaide go hálainn sin ag fear Aontroim agus ríist cínte réine an si ar a fucasós bulcína bulcíní maríán fear Áth Cliath teach amach le builteteach spásan sinna gur le nóna géiríáil in seo tá alaí gafní ar a talna si táilte ag gafní agus siar a cossin tá le cholí láir sin dhéam i ghlacin an dhéam ghlacin amach in seo go ach níon se ein job mar ó sinna go seachagan Áth Cliath ríist ar si ar leis le siúd cáil mór áisteach méal an chóil cecha bhfuil cáin sin breann si go má seo agus toisí go má heidir deastan na cúlín eile ag Áth Cliath agus an cúlín sin builte go glóite in sin lá na Páirce agus an fear fuirí well an deachcuid go ddíbreach é ceall le bheith féaraltaí ach seacha go déad ríist an si go fear lá Páirce stoile a fuirí sé dar a cíní Deanna bh duine immert agus tá an réitir arágúil fáiltíonnta sin ag fear Áth Cliath slitar go lei sé tritar ar a talla so buile siarta an go Aontroim díreach go lár na Páirce agus bhúid sé le híon lán tosach úir amach le cáinse ó thógeal nó bhfuil cool báide tíoch níl tá cool báide ba níl tá cáinse tó go scipaí agus dumí díalta go glótead fad an sin ag fear foiide cool agus in cáinsin chu éidir drastal go ag Fintan Bradley agus níos do muidir eisiúisce cúlín amháinna chéile ríist 8 gúlín na híonna cehead Seachagan slitar builte amach a cool báide Áth Cliath Daniel Joyce hála go bhfuil go fáil chun slitar go teach ar a tíomhlína agus le Áth Cliath an buile ar hála a tíhfuil inis Tó tí tó císcipaí níl builte fan na talún í ceanna sár bihí mar si go teach ríist ar a tíhfuil agus is le Aontroim an cáinse agus tá Joseph McLaughlin hall hana héin le an buile tíomhlína seo thógeal go Aontroim
Gúlín bháin chun deire ach gúlín na hína cehead. Chu gine sé. Agus bhil tá an siútar a thugal. Bhilteisteach méle chúil ach tá sí ní mé an lán chúlaíiste hin sin bin Lynch díocht amach bhaint amach ag siúd agus bhaintar tí bhile go fáil cinnis agus Joe Ciarán á fáil. Joe Ciarán sáiníonn sin, bainte go Joe Ciarán ach ní sí glanta ag Aontroim fós nach tá sí leis ríist le Black Leah ó rinne go duine pasta í trasna in seo agus hiarí lána sos an sin tá Cilín Castló, bhilteisteach an seo Cilín leis an slitar, Cilín Castló, Pastló ábit a Cilín Castló, an pascaite i mú agus í fáilte leis an seo Bin ó céin sáinní, cínte ar an cín, tá sé ar an cín, hí fáiltí teire tá rion na buntas an na slitar aige, tu ísteach sa spás go hálan ag an seo go dtí Níl McGee, cínte Níl McGee fucas suas a tala agus hí pucí suas go glóte fád an sin ag Black Leah agus dínta go má ag Finn Murphy. Finn Murphy achtar sí leisna le intermedíiste agus édal na Gary, Catíana édal na Gary, ceann mór míte hardbal te Gary ní dóil an gúil sí sin ánín tá sí imi mú agus fórí. Pan an scór, fiú beid caite, 8 gúlín ag Black Leah, cúl agus chead gúlín ag Aontroim. Agus an buile amach tógir a tíb seo gon fáil, Christian nuas go teamach ar a tíb líne, agus is le Black Leah an buile tíb líne. Hís fún díirech an seo, agus bud a tógeal. Callum Graham, fágáil an sitir an sin a chumradaí, agus siad a Daniel O'Kelly. Se cínú ceann gear a thuirteach dar sé intin nach ní réim sé sin amach an bhhail an áiríide, agus seo chu go léon tromaríis, builte os a dro a go tasíon sin ag Joseph McLaughlin. Is tí measc na tasíon sin ach ní éirí léon í sin áil ach chulbáid Black Leah in slitar amach mar bhín consin go te díana cúil agus fórín agus seo gin Black Leah a go léir an síríis is leas spás go consin í héin amach ar a tíb líine agus buile tíb líine tá go Aontroim ar a tíb seo go fáil go mai céanna. Níon clofa sangar sa dána ach tá siad gar ó chéile ó híomhláán na scóirthe. Tá nimmert beidir slúparnáilte go má ó Amantaí agus bí éfacht a Amantaí eile go má céanna. Tíanana ní heil stóí agus seo chugann an buile tíb líine. Liam Gleacin a thugus sí. Bhfuilte Liam ní chuna sásta dána í leis le Black Leah i ríisteach tá sí tití ar an sin nó David Lucy tá sí cáilteigh David Lucy le seansa seo ag Aontroim isté mé le chóil builteisteach Finn Bradley tá slucí suas an sin tá sí cáilte a go bhfuil níl fáilte leis i ríisteach Bradley ar an cíine pastaí ag tá seansa scór si ggéirlisteach le cóla le béal chóil seansa chóil cóla le agus cóil glóte ar fád isté sin i mé le chóil an dar cóil ag Aontroim agus bhil rinne sin sin go má an lán tosach a rinne nabair ar fád agus isté sin bhí fear bhfuil i bhí cúdé go is dóilem ó bhá an sin sa gánealaí Joseph tas gur seo chugann Black Leah rá chólan is. Agus Black Leah isté éon beidir le cóla tá sé táí nuasach tá seansa ige tá sé báte an neangach aige agus tá an réitúd ag catú chóil bhí rial na buntaiste aige ach tá an consin báte i gáneal na hanga agus céhéile ach Daniel O'Reilly cúil ag siúd. So cúil agus 8 gúlín in rá chóil agus chead chólín. Pinte bháinna duna fórne ríist. Sin mar atá. Hína hocht in bert builte faoin na chéann sin nach tá is litir leis le Black Leah hir na cosantóirí go haicab cínteach bí lána mar sin héin, beidir go ngéidir chuir bí lána is an fear a hochas sósan buile machatá go Black Leah fear a hochas sósan cúil ó an Donnelly an lán tasach agus an cúil sacraí go Finn an Bradley fáildín teige generator so is builte siartá go Black Leah hir na héin gon fáid. Go cin sin gáin seo. Builte suas a dro go tasíhe, ní a réitú sásta lei sin. Cafaí thugáil ríist mar tá sé scríomhar a stára. Duine cinn tééis fuir a cinnte rá leis is dóilem. Agus tá agus carta buí foiite an sin ag fearh Aontroim agus sin Jack McCluskey bhí a cúdé carta buí foiite aige. Agus caafar an buile sír seo dóilem thugáil a ríist. Go Black Leah. Commentator go sé an cáin seo. Tá séanú méid i mutéine agus Leamhbhabhta.
Well, good as I can, well, Ian. On Stitter to Ciarán Cinneiris, Stoil go bech root. Jack no Clusky ridiculous leis rate to it because Ile Laka Gishala had the machine. Machine 3 wood will with the Rottilish. I saw Bullisir Toki Molana Park at Conalorian, is that a joke at us here in China a cushion to Callum McIlwain. McIlwain a bullock gas stack and chocolate Glacken a tastel will take Glacken a status boss and China at the Birch of Laighean, well in the Craobh, Bedaganera Hashalon. Land tasachta against from Ialach ni Airi Mashach Ganima Laighean Galogol the Nibults was Joy Canan attached to the niche it's yelled to me said he had a hill and passed to Kieke Agasina Shekilian Castlo trust the port control that it is Joy Canan Galistech who Tashashkira Agastan little culture was Quantagama Tintagama a glass instrument choke the Shach Ganima Lepino Cade Bino Kane, Craobh meets a hard, the staff with Joe and Hul Can on the Hunter and Cool Bodies, the Hashini make Gold Body, the Stuggan Champ Pass the Macacha, which David Lucy and Yaholi Lord, August David Lucy, Garen Schlitter, Alana Sauce and Chinning Stashi, Lanta Sauce again, because he built his piece of Bagale, a Conalori and a staff with Joe, a Gutossi, Pukila Lord, a Stihin Chin, Nathan Fitzgerald, Golden Footing, Nathan, is little force again, machine hand, August Shock in the staff initially, Callum Graham, Dash and Chodish, Can Hard, go Das, the Green, Cooley and Das and Show, Egg Black Leah, Ollie Gaffney, no footing conscience, August Ovation, Shinaka School, Cool, August Ni Cooley, and Cups and Hawkwoodin Jake, Hawkwood, Skidakwoodin, against him, Hawkwoodin, it's in the Ford, yeah. So, how can you put your market east? He didn't fit at Gold Body, Hogel. She took in the shiggy. At east, Iomána, Dennis Black Leah Shane, Chinnagus, Pucachel Glance and Sperry, the Shohogan, Black Leah attached to the Hobbinish, which did with the seer and Chin out of it. August fell into Daniel, Brendan Kinney, Altin Tedbertolum, Naomh Ceathrú, Laka, Rachel Shin, so Shansig Black Leah, Hurling Keen on. Schlitter Kistach reached for the ridiculous. August well, the Gorsi Pelle are no and Sto more on the Hudincha Cinnamon, if the steel had a Sto more at on Schlitter Laki in shot a Daniel Kelly, August Chansig Black Leah 3 Hurling Keen. We'll take a hard again, we'll take a crane again, Shanaka school do it, Lord the score in the shock up, August do, yeah, he in the day, Lord the score, do it ahead, the thought against him. She came after the ball to the east finish. William after the ball to the east, because Shockhogan answer him. John more block while situation, if Cookies was the east to give out Lord Parkin, Neil McGee is that's a sponsor in Shane Conscience. Kaya for Stihi, well, the Stoilum, go with Finton Bradley, Jerry Fukusuas. He Finton at all, Jack McCluskey will add him, could have said, yeah, we're on the hand, which did go to that shake Black League, the general credit, holiday, will go forward, August Tashieg, Ollie Gaffney, Tashtel, and school chance of scoring. Well, took a hard thing, Stachamel, the hole, which you got a move, that she name is Dinjin Neil, but on the cool body, Swassy, the Shock on your mark, their own Richmond, will take a desk, own Richmond, the mark, and Shock at the head on the Gary, a shin at the Talo, will fall into that Neil, Hunch little call taking, Tretching Chin, Gary All, Killian Costlow, after she actually left Antrim of the Shock on Yanish, Eton, McGarry, Calmore meets a hard stack, he can't the source down, as she got to move. August Ed for real, so far doesn't score. He in the jet, and I do it ahead. August Harted, Ronu made go have figure Fanta, go shock in Black Leah, Ran Skippy go Joe, the Lan and Shed the Mach and Schitter, no Hogan Shed and Bulliamach, had a tea well gone forward, finish Birch, Chichi, Amon of Kelly, Faris Black Leah, Joe, Zero the Pella, is get on of Daniel Kelly, saw him, Marshall Hain, Town Schitter, and Joy, Callum Graham, Car on. Nimmer just stop up Martha far into my tal agus tá cóileise testal a bhaid Charlie McCauley in doubt that which I got Charlie McCauley a tala cóileise testal bhaid on reach to the raw will nimmer just stop yege agus tá stop yege Martha cóileise a testal ge bulu stúr cup fin the chéile in sin agus go sin dance just go na himrori blogumuske a hogel agus tá blogumuske tóki a go betir machine hen betir go will on Fátharta Gurti, Carcador, Charlie McCauley. That's coming Rory Og.
He suas réanús be sé ceacha leor stoilm agus locumiscio hogeal an sin ag Farbh Cliath sin an Nathan Fitzgerald na stoig go becha go han réitú isteach anslita seo siad Cliath ar Jonsaí na Harla well túr bhfuil chéile dunas Cliath bertas as Aontroim sé Charlie McCauley smas a tháinig ceasach sé ceacha leor is buileamachatá go Aontroim buileamachatá go Aontroim sin idir an réitú agus sí builteamach ag Sean McCabe sin an lán cholaí builte suasa gin sin ní lán nach Tháirgháin le Shane is Cliath agus teachtamach leis slitar dhéar chománaigh cáilte go bhfuil fic se go dálaí ní fucaide ar a réiteach go leor méise le lethe sinna Cathal Kennedy ach tá choláirt éibríach ceach go leor mar hála a tíhile in sin tá sí gláanta Conalóíon teach sa spás in sin tá feariste le Shane agus na Callum a bula go háart a chola cantin is stoil bú sí mú Callum Graham bhfuil cantin agus tá cantin go timú agus fan an scór ag cúil agus deagúdaín ana rá cúil agus chead a chúdaí an tá mé fiúil caite pe an breise chuir leis ní na chlár á chu suas na taidas tá mé rá nóméid breise le leid beidir 3 nóméid agus seo chugann Owen Richmond bhfuil amachtógtaí Owen Richmond An áhá builteamach aige ríist Cliath cúlaithe Cliath go mór an cín agus san slite sin imi go chomáin fear Aontroime agus go teamach le hí buile tíomhlíne go Cliath híar na héin go fáil go drochtáin ní réiles tan go le bíhanna le heach beidir go nébeach go dtíach ceach go leor á hálann sin op siú cearan gáil néadan an slite ní téiríon pucí sos ag fear Aontroime agus seocha go Aontroime go leganna go duine a díist tá an pas chuir mún sin agus tá well ní tí leis le éana fósta siad talta tá sé tá an slite leis le Aontroim cáilte díiste go go leor butúna íonna ag féinar an acab an seo go seocha gan Cliath Alaí Gaffney builteisteach ag Alaí Gaffney an sinisteach a méle chúil cé fas a gáinte bistú nó le na chomáin an seo bhfuil tic síiristeach an sin híad a déan an réiteach tá siad ag Graham a bola machcha seansa scór builte go háart a chola cantin tá dhéana draslan agus cúlín deas ag Brendan Kinney an sin agus sin na seo agus gúna hína híineag a chláán na scór ag Cliath agus dó cead atá ag Aontroim ní scór a Aontroim le fada seocha go níiad buile amach le tógeala go gúil báide herbh go na hosa géide Owen Richmond agus builte amach ag Owen Richmond is cumann go Hurling dún lahí seocha gin Cliath ríist chola hót grúte ag Cliath mo seo agus teiste le habanna sé ríist sin fear fuair a puinte Brendan Kinney á bóla isteach sa spás an sin seocha gin fear chumar í lá na Páirc go tá si go amach ar ní nach den áíide amach a réitúil crín hí fáil dínta sin éideach Conalóíon ach tá Conalóíon an slite chuir amach ar a tíomhlíne agus is buile tíomhlíne tá go Aontroim híar na héin gan fáil Déad sé mar tíar go dtíon cúlbáide mar tá cúlbáide takeí amach go dtí beidir go sé dhéar a pásaidach ní le pása tíoch tá nedul sé ag an réitú le ámas suirtein an seo le báirce ní Bríd agus clufin nach chuile bolla berta le bheith féideach mar sin héin tá Cliath is cumla hopta siad chúl agus éon chúlín déag go na rá chúl agus chead a chúlín chun cín rá chúl agus chead a chúlín sin deag chúlín na chead a cín déag agus sin agus gúil chead a chúlín Aontroim ag le áma. Be muidir eis go gcóir an dága le agus súlainn go beidir go bhheasach an Iománaigh an táimse. Níl McGee a bóla stechan sin go glóteiste hin agus seans beidir in seo ag Jack McCluskey go háard agus go crín Ben Lynch agus sí cáilte mar sin héna go seansin seo go háard stecha mé le hól agus anna cholín eile ag Kennedy Cathal Kennedy a bóla sósan seo gotí Daniel O'Reilly Daniel O'Kelly go háard Kelly go crín agus anna cholín ag go Cliath tá fear lá Páirc builte go háard an sin ag Phil Murphy chola cantin tá na muide ríiste beanú chéile tá cantin í héin head drastan cholíide gon líachta sí bainte róin sin go seocha go Cliath is tí mé le hól seansa scór builte go háard cholín in sin agus be Cathal Kennedy is dóile tá sí leis sin sé ríis mar sin sin lán tosach sin Dave Mulqueen builte go siúd tá sé de breanú chéile ríis tá cantin í héin head drastan well anna chuntar mé le chóla údíonnta go ag gúil báide ú si ní aine sí focusós builte steach go cól
Aontroim agus seochagan Black Ladies agus sitar leis le siúd ceall mórrád is techa méal an chóil cecha bhfuil cáintin granin si go má seo agus tuisí go má tá cáintin tuí go scipaí agus dumí díalta go glótead fádan sin fear foiide cúil agus an cáintin chu éidir drastal go má go Bradley éil an cíine pestaí gitá seanta scór si ggéil isteach le cóla le béal se a chóil cóla le agus cúil glóte ar fáach tá seansa gitá sé báte an neagachaige agus tá an réitúid Ceadú chóil bhí rial na buntaiste mar sin héin agus seocha go isteach inis le Callum Graham leis an seoiríos cáin áard go háard go deas go chrín cúlín an deas an seo ag Black Cliath álaí ag Graham a bola amachchan seo seansa scór builte go háard go chula cáintin éidir draslan agus cúlín deas ag Brendan Kinney
Páirc ní Bríd in seo chun é lua nó Dealgan agus muid agurcháin I Róda lá na Huaire agus Laighean chéad a chuúlaí chun cíine ag Iomána hína híineag in é dómha ceir agus ní mar annar a chlár a scór gobain go tá se gobain ach mai alta ní gníon na scoilhort ní féidir eiceal ní féidir eicealach aimneach í Laighean agus Aontroim so hína híineag in é dó ceir atá a chlár na scór in sin chomá. Tá gríon I tína deabhla am héana agus ar cheamra mar tá sí díirech isteach sa súlarin ach chamuid blacha le an tradúna se agus íireachta dhéanana thuirtíb chomás tá muid an réitiúir am sin réitiúir a túsa chuin leis an dar le I ríist agus bhfuil se sásta ghfuil chulaghine na hanaid ceart stoilm gohfuil agus tá sé breanúide uair dóid agus Tá fáisina go becha go se sí sa slitar a tála sin dínta agus seocha gon Laighean a gáilíon an sí ríiste agus an íochar slitar leis le Joey Ciarán bhfuil isteach sa spása ag siúd chuil fáil dínta slin sin ní déan an réitiúr seocha gon amachchanis le Aontroim glant amach go sosa Jo agus tosaí nóan sin a cosint go Laighean tá Brendan Kinney agus Brendan Kinney a glána tiltí sosa Jo chu tosaí fearras Aontroim síinte agus Chorléis se testa bhaid, chorún nimmarta stoppa I stoilm tá fear Laighean héine ar a tála go seocha go Aontroim a gáilóchain go daine is scór a testa bhaba tíad a chuúí chun déad isteach sa spása chuinn siad an ceann sin chuig an lán tasach ach tá sí bainte ró agus tá sí deachíach ar a tíhile in seoinis agus tá sí Neil McGee isteach sa spásan sin bhfuil cúlbáir teach amach tá sí ggóilbáir agus titin síhaach a dínta go maige mar sin héin agus tugan an cúlbáir Daniel Joyce Pascal Joe Shepherd a taiste leis an slitar a chománta cín sin aige agus í búilte nún in seo go dtí Joe Ciarán isteach sa spás agus tá Daniel O'Kelly gortaíach tá cóiléis go leid agus seocha gine slitar búilte isteach tá sí go mú agus fóríad an sin aige Laighean. Bhfuil a réitúir sásta bhfuil chola ina ceart. Stoilm nach chfuil tá athhrú stoilm a dhéana ag Aontroim agus tá athhrú a dhéana acab agus I tíochtasteach in seo tá fearhfuil ifir ina dhéagair agus sinne Austin Burt I tíochtasteach an seo agus imíthe gan fád imí gan fád Well, tá sé athí ríis ní sé tíochtasteach agus seo chugann an slitar Píso sé Laighean go dtíana séidir sé gáin seo siad Daniel O'Kelly bhí gortaírána me chun burta mar chéile agus an réitiúir bhaint hís futhbach ní had a dínta mar tá sé stopínis agus an slitar cinnte réí fu suas tá an réitiúir brennhar bach í le go méidir go hateisteachí tá dínta cíine ag fear Aontroim agus teachtamach leis an slitar agus I glantaúna sin ag bin ócéin seo thugann Aontroim suas a spás chun siad an ceann áirí sin is tá chuisiid go mbeidh Laighean mar sin héon tá slitar leis le Aontroim a ríis isteach sa spás an sin gáin go dtí Neil McGee ó bolla go háir tras nó chúla hain si stoilm agus fórín so fanan an scór. Hína híine an dó ceir tá sin chuide mú agus buileach a bheith sáin go chúlbáir Laighean dínta go maige casta hartan sin go modesta fidmar fí agus seocha gin Laighean go léine níon sí má lá na Páirc ceann mór míte háda steach méal an chúil cechúil ceann sin sin áard chólíon ag fad in sin ag Laighean agus an fear fudaí a hálar a tíhile gan fád ceíad áard chólíí ní míú bhfuil se go glóite éidir fadaí a tá slitar leis le Aontroim na si ríiste agus seocha gin Aontroim a gáil sosa droga tosaí an pinte dearnach sin Fáte ag an fearhfuil ifir a 60 cilín Castló tá slitar am éidir tíhile go fáil sin chéad chólíí gan dára le an sin ag Laighean agus seocha go Laighean ríiste ar an slitar a focusúas agus sin acab agus pass trasúd hín pass sásta dáneach go fogad glóte an éar ag Brendan Kinney agus seocha gin Laighean ríiste go lágan go duine Kinney tuirte fast seansa ag scór builte go háda agus glóte bad agus sanna chúlíon ag Kinney an sin agus lista sian hína dóíag gan é dó cehead sin atá anal na huaire Well, beidir go míseart be go hína tríide go cheart a bháin sé hína tríide go tá Hína tríide gan é dó cehead
Híine go Jacob á chúlín sa dáile sin híine tríide agus sitar eisiríos le hop agus iad bhar le páirce fuair a puinte Brendan Kinney agus bulann se nóna troí go dtí Cathal Kennedy. Cathal Kennedy passbach tucaí go eisiríos go dtí Brendan. Agus builte Conalóiríon isteach mé chúil cansin bulann sin pola istí béla chulta seansa chóil níl tá si mí amach ar a lína cúil bhí seansa chóil ag Black Lia stoil amach heise tímo gun fág heise tímo gon lína cúil agus ag sé si tuir leis so bhí sin tá chuntóirt glanta nó béisi glanta ag Aontroim. Ceanú méid caite sa dáile, hína trídeag a naid dó a cead, an stiútar builte amach, hell lár na páirce, Gyd y geiri, gyd cynta reini o'r sos, da si pwci glwyd sos yn sinne Conalóiríon, bwylte ffadau Conalóiríon ysdech i dro, y gyd tosi, ni leini siol, go si mach ar y ni'n y cwl, ni hain, wat an lach chwld i Aontroim hier yn sin, Sean y ceg, gys glan yn session amach i, gys sioch o gyn Aontroim yn ysach, ni eini le hwbog al roedam, ar ta si resle Brendan Kinney, Brendan Kinney was anol losgi jofi Brendan Kinney gys a tasht leis gyda un sy'n gantio. Oh, tá sgradiant ar Brendan Kinney agus bei corta in seo gan éon doubt agus pe duine atán tá sé bhil an ón tá an réitúir a leisteach a leabhar leis an muir agus tá chumáin briste in sin ag an leachúlaí láid i bhíán na stoilm go bé Liam Gleachan na fearr le sínte go fáil tá an réitúir a caint leis na muid I den chótaí na muid ag an level seo ceappa go meach chótaí na muid agus cholathirt ach níl na chótaí bána níl ach tá an réitúir bhfuil cumánú fáilte réisige tá an réitúir a le caint leis agus cin ó cárta Liam Gleachan is lein cárta buíthúir sé ró bednacha se cárta buí tá fáitige tá dear go le bheith féralte agus an fáilta dínta Brendan Kinney sínte cóiléisir a le gúnaíad agus buile sír atá go Black Lia agus an buile sír se le tógealanis cé thugasí well Daniel O'Kelly thugasí is dói Brendan Kinney fós cóiléisir a le siúd an réitúir istí caint leis agus fiarrá bhúil sé ceach go leor well go méidir go bhúil sé ceach go leor En jammer stoppi, gus hall een chance aan, bwedem Coveroni en le moet je de kondiger a charen, klan hol 914, het was han nog character more, shiny hol 9, who was en de schachten en in het roster, character more of hief gehoord, kjoloren, gus art felle door in de law. En een doubt, gus zeg in de veen in de roster, gus Coveroni och ri Moet je gewoon agus moet je graag gaan naar vaat voor ordainheid en voet naar heden. Agus team ook eden, agus voor green en geweldig. Daar nog telers. Toch wel hoort kaarten zo in de series. Agus Aontroim met die lagen. Dit is slecht dat er kwam met jou. Agus ik gem nog kon vaart. Stoelen we een paar laag paardje toch gem kon vaart Neil McGee mee. Zo hastig. Tá an dit seo buile sír seo le tógáil díireach amach ar na ggóilíní cheach na chéinstró fin spéidir ceann se chu is restan le hína ceartib íon águs 6 gúlí na chuidir na fórne. Clufin nach bhfuil bhil bertain a réan caiid an na manichta lá go má chafarrá a chan neidir na sár chun cín bhfuil a réitúir sásta go cholathirt ceart chuim go bhfuil. Agus an buile sír le tógeal le Daniel O'Kelly a bóla ceann. Ó, tá sí sáhailte chuileáil se cúil be go seansa chúil fósa go tá sí páirtic. Deas a go Daniel O'Kelly rial se well Jimmy sí á chumán na stóile me dosach agus sábólaí hanig sí amach rístige agus luúir a tháinig well neanna sé éon butún agus sin stóilem. Agus sin águs go bhfuil dó tríide gan is sin na dó cead ní gúlína de na fórne. Ná teach gúlín tá ní gúlín agus tá sitar builte amach an seo go seocha gon Black Lia i ríiste sé a taistil go géir taistil go seansa scóir eile ceann áidirteach a mé le chúil an ceann sin go timú stoilm head fórí agus ní gúlín idir na fórne harta níú méid atá caite sa géit le an seo ní scóir a Aontroim le fada fíor a choláithna.
Buile tuí amach, beidir is mar seansa go. Tá fear Aontroim tarní siar sin Jack McCluskey. Tá slita builte ige, sí go mú ige agus fóríil. Is dóile man ríide gur fáildínta éidir sin nach wacan réiteire, tá slita builte amach go skipaí. Agus í fáitin seo ag Brendan Kinney. Builte Brendan Kinney suas a spásan sin, bertagal na tró, duine go na cúlaí, duine go na tosaí agus stéin sin agus géirí fucas suas, duine go Nathan Fitzgerald. Argan tíim líine, Nathan Fitzgerald a pucas suas ach tá sí go teamach á láimh agus stoilm go hanga sí le cumán ar Aontroim agus rábhí sin go le Laighean an buile tíim líine agus sé. Buile tíim líine, tó cí siar beidir go seansa scór a listin sin ó Kelly, builte éisins in seig go tí Fitzgerald, builte go hard ag Fitzgerald, an cáinte go tí mú freisin na stoilm, nó bhfuil me se chuoch, tá meach bíoch, má tá sí head nasar agus cúdín eile ag Laighean sin áit sin is gúil dó a cúdé go bheith flár na scóra cup agus dó cehead sin táán, dó cehead ag go flár na scóra na dó cehead sé sin é, te gúlín glána din na fórne. Dó ceardig an é dó ceir, ní scóil Aontroim le Fátharta, beidir gúil seansa stíir teohanis ag Jack McCluskey. Ach tá sí bainte rógus, í fáilte éisin seo agus glanta ag Ben Lynch agus buin Ben Lynch amach tí Joe Shepherd. Joe Shepherd go híisiil a nóla chun Joe Shepherd a cáintin go deas ar fad chuid Cilín Costello. Builteach ag Cilín Costello i dróch a chud tosaí. Go teamach ar a tíim líine go leor sin atála as a glufa áí seo agus buile tíim líine tá go Aontroim an bouta seo. Hís in sin, líana steach na súla. Agus í teanna siar le goile dálach, ní bhí si go te dálas alla mé clufa se háart ach tí tarrá méidir gúla clufa se háart mar tá sé agus seo chugainn Laighean ríiste agus an slitar ar eis le den eco agus na Alaí Gaffney. Alaí Gaffney galchan cíine, pasta í núna ag Alaí Gaffney in sin nach bhfuil fáilte Nathan Fitzgerald agus í bainte rógus í glanta amach ag Aontroim. So is dro na dosaí in sin, beidir go néidir chláb scóráil, festí scór go glóid go cíbab sí bainte ró go glóid agus tá chosin teach cíine ag Laighean agus seo Shepherd a tíocht amach a rís Joe Shepherd agus Joe Shepherd a tuairt le pelle óganna go duine go dtí Cathal Kennedy scuile se leis gáinte le húcailte agus an slítar goile go cíos seo ag géim Laighean in neacholaí láir a fear go ruath anim sa leabhar tá sí cáilte ar an sin mar sin héana ag Charlie McCauley ach tá fáildínta Charlie agus buile siar atáin go Aontroim. Tastíad scór bhab, tastíad scór go dóite bhab an na réide agus cé thugus sa cáinte ó le fear lá Páirc a teach amach Joseph go chlach lenne thugus sí. Si hir go lá na Páirc, go dáile scóráil. Tá an riomhíán sa géide, bhfuil méid riomhíán tá sé leidí nó lachaí. Bhfuil go háirdaige, go breann si go mát a meabhú sí castaige nó méid deire agus tá agus head fóríil a chun cáinsin agus a bhaid an heasting cáinsin go géir ó Aontroim go éon dá. Bhánú méid dé caite. Laighean dó ceardig, slitar builte amach a ríiste sin agus well, bhí si ina ghlaic ag Finn Murphy ach cháil sé ach tá sí leis ríiste ige agus seo chugainn ina Shepherd. Tá teach go mórsteach sa glufa sa dáile. Pas glóite builte go nach chódaí le fáda sin ag Joe Cinnán nach sé Shepherd. Joe Shepherd tá teach go mór sa dáile a chun i cáintin head i dresan. Dó a cúdí ganis. An é dó cehead. Arthú a dhéanam agus an lán tosach ná thosa. David McQueen i tíocht isteachchanis agus céirteag le mach go fáirt. Is go bhéh fear féidir ag ceall mar tá an gníon díreach sa meallach ach an fear tá imi ná Nathan Fitzgerald. David McQueen atá teach isteach an lán tosach agus ní sé gimmert má lán tosach tá sé muss a lína leachasach agus an si tá builte amach a cúlbáir Aontroim arbeh nach a fad Christú nó sa ríist cé go bhfuil sí fáite sí fáite hir an sin ag Charlie McCauley. Cínte Aontroim aon dul na cíine nach beidir go néireach an seo le Oran Donnelly tá í leis sin ag go dtí Charlie McCauley builte ag Charlie agus cúlín fáite ag Charlie ag chéad cúlín gon dára le an seo ag Aontroim agus bug se go maithí sin an sin crutbagad i scór tá de gúlín fós idir na fórdainn agus do gúil dó cúteag an na dó cúd atá hallar a tíhfuil go fáirtáin slítar leis le Aontroim a ríist.
Oh, Bíach mar buile Ciarán sin ní na réitear sásta bhfuil Ciar thuir tá slite cáilte géintrum fáte leis I ríiste go bhfuil tíhile, builteteach sa spásan sin cé fa sa ceanse, bristí nuas ní léanaan anna í fucas suas, tá sí pucí suasan sin ag a chana croc agus í builte macha go siúd. Tras na podcast sin sin pass on the gloated father and shog and you skid Daniel O'Kelly will take Daniel O'Kelly will take Daniel O'Kelly will take the gloat take Daniel O'Kelly was cooling a Florida score was falling finish go well those shade digger Florida scores touched it put to my Hannah Hane going Richmond Chochogin Aontroim chance score will take a dash nach get on the Gary will she that she get to move August for chance again and you just start your go great chance you see the people are who we in the Owen O'Connor tichtesteach in the board you see that give my first time pass the game and shot August Connor ticht the and shot touch and tiny sheer so the fog rate of speed lay down we should have punched it quickly wasn't shin like Phil Murphy August shot up in Black Ladies to allow in a good dinner will take Brendan Kinney that's a spot and shin for such long hold Glan in Chenya on the junction she want to look in the shake shot mid guy we at he will go for finish it's some pass on Jack McCluskey she will staff with all this cool he shall she she glan come Aontroim chuin cool báide hábhail tre mar sin héin tá buile líon an ceirteach tá fear Aontroim teachísteach sinna Oran O'Connor Nícim ceatha géimeach ní léanaid teos Galachí Táistú ar láis go glan tá tugaach ganúna seo sin tá dín buile tí caite ne dó cúig Score, but took a gloating on the chance well, she had less on some dog according to the so concession and scoring those shades, they're gonna those shade, they're going in the 4th goalie. Black Leah, I thought she called it Agabashin, Fátharta Shaw, like Oran Donnelly, attacking Michael on the party, Oran Donnelly, a bull sack, Spórt and Shin, Curtis Gary Hall, Shin. Fall Carl Kennedy to the Carl Kennedy Rouge to call Carl Kennedy come the Joy Ciarán the Iomána Joy Ciarán with Aontroim ríiste agus í Callum McElwain is sa spás tá in country go teach ar a líne le tíomh ríiste agus anna le fós go teach ar a tíomh líne agus le Black Leah in country de tíomh le go fáil. Bígin na siad agus réal sé scuile fad Tashi well we she the lucky in a Oran Donnelly hard Sherry Sheikh the Sherry Charlie McCauley the tiny sheer skill the rate to leisure on rate of Dundalk at the Quintet with the Yekel had on Sitter put go hard behind the country now but she into have to pull the sear low August top pull the sear low because Tashi fought to and Cormac McCone August I Glean Soul and Rachel refreshing that we anti Joe the Green agus ní gé machta gona so tá buile Ciarán seo ag Aontroim chance go bhar na leidú go dtí ní gúlaí
agus fach sa gúine hogasí dó séide gan na dó sé Finbar Bradley hogasí sta go bé Fintan Bradley which an anna cáseach ar éidir astan agus an bharna leidú níana seach leidú beagid ní gúlín Ceathrú de gúlín Ceathrú ní gúlín tá inis mar tá cáseach ar éidir astan aige agus gúlín anna jaasfáte sin aige agus go dó seachta chlár an scóra cobanis agus dó séide aige Laighean Sitar búilte amach briste nuas Aontroim ile fása go léir a chéile tá sitar a leisin sin tá chaite go mar fáil an sin go sábhail a disin Charlie McCauley go mar fáildín de réitir nach chuile go seach gan Aontroim irísling a cholí láir sin a bhíon Laighean a chalchan cín sitar aige tá sé sáinní buinn sé trasí a bhí fáildín de réitir agus is buile sír eile tá go Aontroim agus an buile sír se díiste go láir na Páirc agus is le cíbhnú ar osín na canin thuirtaisteach inis. Agus tá osín i tíochtasteach tá cumán ar Laighean briste cumán nó testalhaid agus tá an lántasach ó an Donnelly imíoch an fád agus buile sír na tógáil le Fintan Bradley Bradley brenn bhfuir an sprucail se an pointeile ála agus an bharna leidú tiile go dtí 8 pointe. A Fintan na crumma a puca a bula agus a bula sin pola teangan tíad eis beidir go fiúháin sean sa chúla méle chúl in seo ag Aontroim has doch cúl go dóití bhhabach tá cíntear éonhaíonna leis gáintin tá sí go teamach rád agus éidir le Laighean í seo an lán agus sin go ddíirecha ina sifaí an second tá sí díon take agus gláán siad suasaí na cúlaí hin sin bhád níos agus géirí fogus suasan sin tá fear Laighean seansa scór builte sí go mú in sin ag álaí Gaffney ní seansa scór aige agus sé múí agus ní nóméid a mu téana agus lá Naomh tá Laighean héana sé díana arthú agus tá fearnar thosa Ciarán Crosby i tíochtasteach Ciarán Crosby agus Ciarán Crosby agus Joe Ciarán atá gimach go fád Ciarán Crosby takeísteach Buile amach tá cí cúlbáide Aontroim sinna ón Richmond Aontroim a treid go deireach mar sin héin tá cosint Laighean go má tá sin brús a gádan cínte éana slitar a fogus suas cumán na bóla chéile ar an tín toran agus cáile slitar tharbit tá cínte éana ag ceall na eáil ach tá sí tí sí fátíine sé fear le Laighean agus mátá san héin well ní samsa héin ach tá samman is héin agus sinna Ciarán Crosby tá teaísteach agus Ciarán Crosby bhfuil fáildínta Ciarán Crosby nó bhfuil fáildínta bhfuil slitar chuní ráda ag an sin agus is dóilm go binne tátálaí agus is buile sír le táin go Aontroim agus siad mála beidir le tasí Hartéad 8 nóméad fanta nó mar sin Hartéad is dóilm agus seo chugann Finbar Bradley bhfuil an ceann deireadh bhfuil se an polla nó posta agus ag ceann sa spotta ceanna céanna sean anna chuileáin puca í builteige ceann se breanú go má agus tá sí heidir aslan cúlín eile sin an tíir éis secup agus sin agus gúil dó 8 ina seachlar go scór na dó séideag agus tíochtasteach ar a báil tá Joe Cabna go Laighean Joe Cabna nícim cetá gimach Steach na tasí tá sé gáil stoilm agus sé Joe Cabna takeísteach agus fear hosan clufa gimach agus sinna Callum Graham buile amach a cúlbáid Laighean Daniel Joyce builte amach aige dó séideag an dó Ceathrú tá Aontroim a fása go léir mata an nuaile agus beidir go seansa scóra le och gúlín atá idiréad inis tá dhearthaide leis tá sé go amach Fintan Bradley chu sé amach ar an líne cúl nó ar an líne tíomhlíne agus is buile tíomhlíne atá go Laighean agus Aontroim gortaíonn sin buile tíomhlíne atá go Laighean agus chuna le rion a thucasaí
leor tá fear. Níl go crampí tá gortaí cos go ba. Tá sitach leanna buidir sitach réanús le Cliath. Bhí an leis cín tearbí fogus suas agus rud go tíad first touch shed well. Tá sé nastal beidir a go bhaint go na himblirí seo náiríre fear bhí gortaí sé ceap go leor na Fintán Bradley. Allar tíhfuil go fáilcinnis tá sitar leis le Aontroim agus céadú sé sí gáinseom. Sí blocail go hálan sin ag Cathal Kennedy agus tá sitar agus tím híachta sí go tí leis Black Cliath agus seo chuganníad cín bhí focusós mar de me ní bhachtta spont mar seo man chuine ná mar sin ní féidir líon nach méidir tá sé dhéana agus sitar builte sa Spórt. Black Cliath hoschan cín ní gúlín glána de na fórne ríist. Dó 7 gan dó 8. Tá chugann Aontroim ar a tíhfuil go fáilcinnis, bhfuilte go fádan seo ag Liam Gleacin so sa droga tosaíach ní lánach. Tá seans beidir a méle chólainn seo. Iste ag Aontroim méle chóil go híseal Craobh agus anna chóla ar fádan sin. Ag Cormac McCone agus cúil eile ag Black Cliath agus in istáin bhar na leiscatí go dtí sé chólín a hinn rud í ansciúpaí go glufa Iománaíochta. Agus anna chól go deo thug sé go híntaach ar fad í trí hochtain is sin dó is 7 chól glána de na fórne an sitar a tíhfuil go fáil seochaí Black Cliath sé ríist agus sitar an sin seo le Joe Kavanagh go isteach seansa Joe Kavanagh má an sitar títíh gin mé deidir fatí leis sé ríiste a bhfuil ábal cínte ceach tí pulisír go lecht an réitú nach bhfuil go seocha gan Aontroim ríist bhil chun cín agus an sitar puí an seo ag sin Macáine go híseal isteach sa Spás íon si contract pugus go glóite edití bhfuil go bhfáilcinnis sin seo ag óran O'Connor trasna builte nún an sin agus ceach bhfuil cáin builte isteach ag Ronan Fitzgerald simú fóríil hasting cáin go dóite hasting cáin go ggéir ní nach ach de cheanú méid nó mar sin go hefiiciúil fanta sa glufa seo sé chúdaide na fórne sitar builte amach go dtí Conor Croit agus níl an réitear sásta Caafar an níor sé tímó gan líine agus á bhí sin caafar isteach is litir cad dhéanamh cúla le Aontroim 3 hocht scóráilte go cad dhéanamh cúla le rob nó se le hí buine sír bhúirt isteach a bheith bheith go heis isteach í tá sí tócí sciúpaíach ní le bhain sin se go heis isteach í a déanam mií Anna Cliachain ach níor an clufé bhla berteach Anna Cliachain tá sé chólín glána de na fórne agus tétar chud a betáú tá an bhrú ceart cé fa sa ceánse tá sí puí ag buine sé amach dá go Black Cliath tá rionna buntaiste tuí geachtá an buntaiste sin an agus seocha gin Black Cliath a chuiríon séríis agus beidir go destoch puinteháine le bhh léon na cínte beidir bhfuil seansan seo builte go há si go hálainn ar fá Brinton Kinney a bhfuil sin agus headrastan go glóite ar fád a chu sé cáin sin anna scór ar fád agus dó hochtar is sin dó hochtíag in 3 hocht. Dó hochtíag in 3 hocht sin mar atá. Seach gúnéidir in na fórne stitar biste nuas. Fear Aontroim mar gail na tró. Éidir le duna go bhí focusúas in sin ag Cormac McCone. McCone a bhil trasna agus a bhil a head traslan chódaín as méidir eisiríos go dtí sé chódaín sin tríanna dhéanais ag Aontroim. Agus cúlbáid Black Cliath, Daniel Joyce. Builte amach aige ceann mór fada anú méid a d agus slán áma go hefiiciúil tá stitar go teach tíine agus is le Aontroim McCone seo a tíhfuil le go fád. Tá muir agus Spanish Cliath héala híos sin agus mér sin
Dro chéile agabachta buile tíon hall bhfuil go fáilte in seo ag Aontroim agus cedíon siad sí gan se tá an sliteach tá an réiteir éis rágúil kicks buile sír tiltte ag Aontroim go dtí nó fáil agus chábhrí sin tá an buile sír seo lá na Páirce agus tá seansaigh Fintán Bradley an bhar le dúgaí go dtí chúlí na ríist Bhíine le Aontroim agus fás teí Europa a beidir ar a bháil sinnaí na dó 8 agus sóile 8 ceanúilem tríd na dó 8 sin chúlíonn taide na fórne Tá thugann Aontroim a ríis beidir nach chuúla clufa se thugbe nó méad fanta ach hir an sinna cosisiid agus í fáite go deasan sin hir ag an lán chólaí agus glann se amachí go seocha ganíis Sinan Crosby scuilinn tliteristeach i drócha tosaithe ní tí fáte ag éine tá sí fáte ag Aontroim bhil ní tí fáte ag Aontroim bu ceachach buile sír amach go ban na riire mar tá sí leis le Laighean bhuiidir bháin eile bhfuil seansa scór i mí tíir a cáintin Mhol na Páirce seansa scór builte go háir ceach bhfuil sé heidir leis an chúlín eile ag Laighean agus an bharna leis go dtí sé chúlín na ríist agus sé lán chúlaí a fuidir cáintin agus an lán chúlaí bin lynch a fuidir puinte sin ó sin áchas inis go bhfuil áchúil agus ní gúlín déag an trí chúil agus de gúlí áchúil glána de na fórne Tá Tom Caite an sliteach a leis le Laighean pe an beidir síimnos od réiteir tá an sliteach a leis le runna go dainis agus glánan siad go dtí Shepherd Joe Shepherd builin sé ceá mar áit sos i drócha tasí a méidir méar an téiste mar lán hasar a seans a chúlaige a sí bheith contarteach go híseil sábhailtí ggóilbáir agus glantamach siad an hábhaile le dínta ag ón Richmond agus seo chugann na sliteach takeí amach an seo go lá na Páirce í lánach Bertas Laighean dínta go deasan seachar agus íonis le Cilín Castló ceán mór áda Cilín Castló stecha dro a chu tasí istí tá lán chólaí eile agus sinna Seán na Cai agus glann sé sin amachí go seo chugann Aontroim a gáil runna go duine sé chúlíonn de na fórne bhuiilte stecha go bráid as chuidí sé gimmart mar seo dós tá seansa béla hólbeidir acu tá sé tarní siar cinnta bhí fálann sin nach tá litar cáil tuineise go bach tá réiteir éis riil na buntas na húirteog agus tá buile séir isteach agus defirid tímhór inis Ed Fintán Bradley lein cáin sin na hógeal tréile se cúil bhfuil sé sciúpaí ní sa mé réiteir sásta lei sin nó nach mé sí go tead ras an ceach go leor ní dólam go gúda sí Cafarí hógeal a ríist stoidm agus sin go tíirecha hóg íana sé Jane sí cin tá bire se tá gáú méid bire sé ní hena héin dónaí de gan trí de áchúla de na fórne ce íonas Fintán Bradley le seo dréala se cúil bhfuil beit nach chuil roiige ach cúla chríal le bheith féralte beidir go puinte se snastí sáach lá na scóireach chud cúlhuiisceach trí chúlíine teachgin se le chúil go híisiil báteige anna chúil go an Carol Cole aige agus Conor Bradley sin an dá cúil fáitigh Fintán Bradley agus inis go tebal ní lá nach trí chúlín ce fanta tá réiteir arágúil fáildínta Laighean agus bhfuil bhí críoch ní rachla fínta chainach críochínta leis ceir dé sin fi a dó íideach sin fi a cúig trí chúlín na taide na fórne hí de gúlín an trá agus inis tá trí na méid breisiim dí ag an réiteir go beidir an sean steide dágur Aontroim rá bháil leis dóile an sliteach builte sósa dro lá na Páirce glána siad a ceanse go má sósa dro dosaithe cé fasid í nach puinte bháin eile sin sé difrioch go Laighean ach tá Aontroim a treid go dóite agus go cruúa tá an sliteach leis mar sin héin le Laighean builte go háir isteach ag duine cíine sin ach sé go timú an anráile ceúlaí atá Brendan Kenny ach tá an ceanse go timú tá réiteir be an bhfuidir mé seanú bháin eile ag Aontroim tá sliteach bhfuil amach go seocha gine scuile sin isteach dro go tosaí an cáinsin áganna go duine a sí bhfuil idir dá slát an seo fáilte go mar dá sláte McIlwain isteach ceá mór míte háda isteach mé le fóil ceán anna chutarteach sí go timú hí sí ráada na réiteir be an bhfuidir dóidir ríist
Díana sele sé gáin seo meú. Agus is dóilm go beda dhéire tá sé breanú. Agus sinné dóníide go ceide buite ag Áth Cliath ach baide chu agus nímarrópa sa déire agus dosol Aontroim. I gimmert chum agus is diime siad sa déanú mé deireadú mar sin bhil beidir gomach tarní sára go baid an glufaseach tá siad builte sé do mai a Craobh agus an bua ag Áth Cliath clufanara bhla bertin na réide a chan rinne siad an níhil is dóile agus Áth Cliath chun cín agus an scór deire as Páirc Naomh Bríd in seo gur connaí rúda nún Dealgan an tróna seo Craobh Iomána fí chuige lein Áth Cliath á chólagus ní gúlín téag sin chólín agus fi Aontroim chead a chólagus de gúlín á chólín agus fi bua rí chólín ag fi le príomhchachar. Trúna magaí. Níl Mickey a bólas stechan sin go glóteiste heistin agus seanspéidir in seo ag Jack McCluskey go háard agus go crín bin Lynch agus Cail sí cáilte mar sin héine go seansin seo go háard stecha mé le hól agus anna chólín eile ag Kennedy Cail Kennedy a bólas hósan seo go dtí Daniel O'Reilly Daniel O'Kelly go háard O'Kelly go crín agus anna chólín ag go Áth Cliath tá an fear lá Páirc builte go háard an sin ag Phil Murphy ge chólaí cáinsin tá na muide ríiste beanú de chéile táin cáinsin í héin heidir lastan chólíide gun líachta sí bainte róin sin agus seach go Áth Cliath is dé mé le hól seansa scór builte go háard chólín in sin agus be Cail Kennedy is dóile. Tá sí leisin is ríis mar sin sin lán tosach sinna Dave Milqueen builte go siúd tá sé de breanú de chéile ríis táin cáinsin í héin heidir lastan well anna chunta mé le chóródín a gáid gól báide út siige ní héine sí focusós builte steach go cól ag Aontroim agus seach an Áth Cliath ríis is dit a leis le siúd Cail mórrád steach méal an chól ceach bhfuil cáinsin breanann sí go má seo agus tuisí go má táin cáinsin tuí go scipaí agus dumí díalta go glótead fad an sin ag fear foiid a cúil agus an cáinsin chu éidir drastal go maidlí éil an cíine pastaí go a seanta scór sin ggéir isteach le cóla le béal chun se a chól cóla le agus cúil glóte ar fáach tá seansa go tá sé báte an neagach aige agus tá an chul réitúd ag cadú chól bhí rial na buntaiste mar sin héin agus seo chu ganisteach inis le Callum Graham leis an seo ríis cáin áard go háard go deas go crín cúlín an deas an seo ag Áth Cliath álaí ag Graham a bóla maicha se seansa scór builte go háard go chólaí cáinsin tá éidir draslan agus cúlín deas í ceann mór míte háard isteach méal an chól ceach bhfuil cáinsin sin áard cúlín ar fad in sin ag Áth Cliath agus an Áth Cliath ríiste go legan go duine cinní fuirte fás seansa go scór builte go háard go glótead fad agus sanna cúlín ag cinní le Kelly a bóla cáin tá sí sáhailte chuineal se cúil beidir go seansa chúil fósa go tá sí báite Deas a gól le Kelly a bóla cáin tá sí sáhailte chuineal se cúil beidir go seansa chúil fósa go tá sí báite Deas a gól in sé gotí Fitzgerald builte go háard ag Fitzgerald an cáinsin go mú freisin na stóidm nó bhfuil me se chuoch tá meachbíoch má tá sí héidir drastal agus cúpla tá tuí go mórsteach sa glufa sa dáile pas glóte builte go nach chódaí ar fáda sin ag Joe Ciarán mar sé Shepherd beidir go néadach an seo le Oran Donnelly tuí leisin sin ag gotí Charlie McCauley builte Charlie agus cúlín fáte ag Charlie a chéad chódaí gan sin pas anna glótead fáda an seo go dtíon níos go Daniel O'Kelly builte Daniel O'Kelly builte Daniel O'Kelly builte go glóte Daniel Lánach tá seans beidir mé le chólaí seo is de géon mé le chóil go híisiil cról agus anna chóla ar fád an sin ag beidir go stoch puinteháin le bhthb le na cínte beidir bhfuil seansan seo builte go háard tí go hálainn ar fád Brenton Kinney a bhfuil sin agus bhí focusúas in sin ag Cormac McCowan a bhil trasla agus bhil a heidir trasla códaín as mé de reisiríos go dtí siar a cáinsin Mhol na Páirc seansa scór builte go háard ceach bhfuil sé heidir trasla códaín eile ag Áth Cliath agus scóra chud cúil uisceach trí chólíine tuchagin se go le chól go híisiil báte ige anna chól go an Carol Cole an Carol